Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef inaẓuren-agi imecṭaḥ i d-yekkren, ama d arrac, ama d tiqcicin. Nettwali-ten ttawin-d tuɣac inaẓuren iɛeddan. Ilaq kan ad nẓer, u diɣen ilaq ad d-nini awal n lḥeqq ɣef wayakini. Tura nutni cennun tuɣac n wid iɛeddan, yenneɛtaben bac snulfan, ils ont de l'inspiration, bac snulfan-d tuɣac. Tura nutni ad cennun tuɣac akini. I nutni snulfan-d kra neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d lɛali ṣṣut, imi ara nsel i kra inaẓuren, tnaẓurin, ttɣennin bien, kkaten agiṭar bien, et cetera, et cetera. Mais d acu i d-tesnulfam? Nebɣa ad nẓer d acu i d-tesnulfam kunwi. Mačči s tuɣac n wiyiḍ, axaṭer déjà tettekkim i les galas, imi tettwaxellaṣem, s tuɣac n wiyiḍ i tettɣennim. Ilaq au moins ad txellṣem kra i yinaẓuren-nni i fi tettɣennim tuɣac-nsen. Mačči ad trebḥem deg uɛrar-nsen. Ilaq au moins ad d-tɣennim kra n tuɣac-nwen, ad tent-nsel, ad nẓer ma yella tessnem ad tɣennim dɣa kunwi neɣ s tuɣac n wiyiḍ. Donc, la reprise, le phénomène, la reprise akini, s wudem tajmilt, ad s-rreɣ tajmilt i winna, tettruḥeḍ ad s-tɣenniḍ tuɣac-is. Tiswiɛin ur d-ttaddaren ara même pas ismawen n inaẓuren i d-yesnulfan tuɣac-nni. D lɛib. Nekk icebba-yi-d Rebbi, c'est le moment ad d-sseknen d acu i sɛan, ad d-ssufɣen tuɣac-nsen, ad tent-nsel. Ad nwali d acu n tuɣac i ttɣennin, d acu i d-snulfan, ma sɛan kra de l'inspiration, neɣ wid i ad ɣenniɣ taɣect lɛali n Lewnis Ayt Mengellat, tayeḍ n Meɛtub, tayeḍ n wihin, tayeḍ n Mhenni, tayeḍ, ah non, ilaq ad xedmen lḥedd i wayakini. Aṭas n wid balak diɣen i ten-yessexdamen bac ad ttɣennin tuɣac akini. Il y a une question de droit d'auteur. Ama di Marikan, ur k-ttaǧǧan ara ad tawiḍ une note. Yesnulfa-tt-id yiwen, ur tesɛiḍ ara droit ad tɣenniḍ kan akka. Mebla ttesriḥ, mebla ma txellṣeḍ. C'est comme ça. Donc, j'ai tenu, nniɣ-as ilaq ad d-awiɣ awal akini. J'espère ula d inaẓuren i icennun ad d-hedren ɣef wayakini, i d-yesnulfan tuɣac am tikini. Ilaq ad aɣ-id-inin ula d nutni d acu ttwalin. Est-ce que qeblen ayakini? Est-ce que qeblen lkarita-yakini? Axaṭer nekk ɣur-i d lkarita, ulac asnulfu tura. Ay ad xedmeɣ tajmilt i flan, ad s-ɣenniɣ taɣect-is, neɣ rrbeḥ. Tiswiɛin ttdénaturin taɣect-nni. Ttwaliɣ kra ad yettɣenni, ad yesseɛwaj deg uɛenqiq-is, bac ad d-iɣenni taɣect yella tewzen, iɣenna-tt win tt-iɣennan tewzen, tecbeḥ, temleḥ. Ad iruḥ zeɛma ad tt-iɣenni, nnas l'instrument, les instruments, ad ikter les instruments, nnas, il faut que ça cesse. Ilaq ad snulfut-d. Snulfut-d a sidi. Acu d lmeḥna-yakini? Ma kika i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen. Heddreɣ l'éclairage-ina. Tanemmirt-nwen. Ad ken-id-rreɣ ar Tizi Wezzu. Ar Tizi Wezzu.